Zélia Bosco ofisialmente sai reprezentante Timor-Leste dahuluk iha kompetisaun Miss Global Internasionál. Nia hetan nomeasaun direta husi organizasaun Miss Global Internasionál atu sai Miss Global Timor-Leste. Nomeasaun ida-ne'e marka momentu importante iha istória kompetisaun beleza no empoderamentu feto iha Timor-Leste. Zélia Bosco la'ós de'it model, maibé mós profisionál iha área saúde, nia servisu nu'udar dentista, dosente, empreendedora, treinadór fitness no saúde. Ho esperiénsia hirak ne'e, Zélia lori misaun atu uza plataforma Miss Global hodi sai inspirasaun ba feto sira, no mós fó kontribuisaun ba komunidade. Iha nia deklarasaun introdutória, Zélia haktuir nia parte simu oportunidade ida-ne'e ho orgullu no responsabilidade boot atu lori Timor-Leste nia naran ba mundu. Tuir Zélia, edukasaun no servisu iha área saúde halo nia komprende kona-ba importánsia prevensaun moras, estilu moris saudavel no empreendedora feto sira. Nia fiar katak beleza loos maka akompaña ho intelijénsia, servisu ba ema seluk no vontade atu halo mudansa pozitivu. Portantu, Zélia Bosco lori orgullu ba nia rai orijen, munisípiu Lautém, ne'ebé nia konsidera nu'udar parte importante husi nia identidade no heransa kulturál Timor-Leste. Organizasaun Miss Global konsidera Zélia perfíl profisionál no lideransa sosiál nu'udar fatór importante iha selesaun direta. Zélia reafirma nia reprezentasaun sei la limita de'it ba kompeténsia beleza, maibé mós atu sai motivasaun ba juventude no komunidade. Ho preparasaun ne'ebé kontinua, Zélia Bosco prontu atu reprezenta Timor-Leste ho elegánsia, objetivu no responsabilidade hodi lori istória, kultura no esperansa povu timoroan ba mundu. Reportajen Novai Magno.